Helo. Fi'n gwybod ein bod ni heb siarad neu textio ers oes. Ond, hei, tro diwetha siarad o ni ti'n cofio lot o dynnu coes. Oedd y tym bach yn weird. So dyma fi'n cysylltu i weld siwr ei ti, i ddweud siamai y gofyn nawr os licio ti goffi. Tic bach glas, dyna ti, yn ymddangos fyna ar fy sgrin. Mae fy'n hext wedi weld, wedi cyrraedd pennau daith yn ddiogel. Eiliad fach, falle ddwy, cyn naw ateb fach i'n hyffroen. Beth os na, ddaw dim byd. Beth am ddanfon marc cwestiwn bach ar ben ei hun. Na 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 na. Mae'r tic bach glas yn halon emosiynau reit dros y top. Ti'n cofio sgwennu 5 bychnod yn lle full stop. Hei, un trodd hwnna, just gad e fod, okay? Un text bach, dyna i gyd. Dyw emoji neu okay ddim yn ddrud. Ie, ti'n iawn, dyw e ddim yn reit. I anwybyddu fi'n barod am ffeit. Teipio'n fast, gwasgu send. Mewn perthynas ni di dod i ben. Ti'n rili gorfod ymateb nawr. Bloc yn ffriend, ti mas o'r bubble, cyn i fi weld y tic bach glas fel double. Wow, now. Send o fe, neu falle llwn ni fynd draw na a gofyn ni weld i ffôn nhw, neu falle llwn ni ddwy'n i ffôn nhw a smasho fel lan fel maen nhw beth yn gallu gweld, neu falle llwn ni just deleto'r internet a phobeth. Wedes i, do fe? Shut up.